Adaik bahaso awak di Minang, adato bahaso Sanskrit. Jadi, onggoknyo, dek pituah Minang ditambah sadikit. Ah, tambahnyo, ado pituah sinan. Sarak mangato, adaik mamakai. Artinyo, ado dikatakan oleh Al-Quran itu harus dipakai oleh orang baradat. Include ka dalam basopasi, piia parangai, akhlak, budi pekerti, raso pareso, sopan santun. Manuruik Al-Quran harus dipakai. Kalau itu nan tarjadi di dalam paham awak basamo, ndak ado urang Minang nan munafik. Bak kecek angku Datuak Rajo Sarapek Minang. Jaleh. Ah, nan dikatoan sarak dipakai dek urang baradaik. Lah, kalau duduak asa adaik nan partamo, adaik nan kaduo tu adaik sabatang panjang. Di ma lataknyo adaik sabatang panjang? Nan disusun oleh Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Marajo Basa, Parpatiah nan Sabatang, jo Katumangguangan. 17 pangulu di balakang. Ado Mahkamah Konstitusinyo, Basa Ampek Balai namonyo. Saluruah susunan baliau caro-caro. Caro maminang, ko nan dibawo iko kato paminangnyo. Caro maanta maminang, maanta marapulai, ko caronyo, ko kato. Caro manjapuik marapulai, ko kato. Caro maurak selo, ko kato. Itu adaik sabatang panjang mah tu. Caro babaju, caro bapakaian, kalau mintuo mati, baa baju awak, adaik sabatang panjang mah tu. Saluruahnyo diatur oleh adaik sabatang panjang. Di ma basoboknyo adaik salingka nagari? Adopsi dari adaik sabatang panjang, dalam maminang batang pidatonyo maminang. Arti maminang. Ibarat kato nak batimbang, barih kito di Minangkabau, angku manaruah bungo kambang, kami baniat nak mancakau. Nan ciek ko adolah digantinyo di adaik salingka nagari. Batangnyo kateh ado batambah bungo dek niniak mamak salingka nagari, mako tarjadilah adaik salingka nagari nan ka nambah-nambah bungo dari nan tadi. Kalau pitaruah maanta marapulai, kuncinyo ado. Ah, kuncinyo, sajak tumbuah wajah sarupo iko, tapakai jalan nan duo, suatu nan lazim janyo sarak, kaduo nan keri janyo adaik. Jikok nan lazim janyo sarak tadiri di musajik, di muko imam jo katib, badiri sasi jo wali, dibacokan paradu ain, aso kaduo mako jadi. Jikok nan keri janyo adaik tadiri di puruan kampuang, di ateh rumah tetanggo. Adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kapek dapek dibukak, nan bubua ndak buliah guyah. Sajak diraih mudo kaduang. Baniaik ibu jo bapak, kalau lahia anak Islam laki-laki, walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu, dikaji sunaik nan duo bakikah batarik abuak, dikaji paralu nan duo bapitah basunaik rasu. Lai ketek dinanti gadang, lah gadang dinanti patuik, lah patuik tungguan tibo. Adaik jo sarak batungguan, utang nan wajib nak mambayia, ko mah bacari jodoh tompangnyo. Apo ruponyo urang mandoakan kini? Lansuang sakali tu, caro maanta marapulai, bapitaruah. Lah ado lo dibuek dek adaik sabatang panjang, caro manarimonyo. Itu yo adaik sabatang panjang. Berlaku samo untuak alam Minangkabau andaknyo. Salah satu contoh nan sangaik manganjia kini, manuruik adaik sabatang panjang, kito laki-laki baserong ka surau, kalau bujang serong kapalo kain ka muko. Urang padusi kalau baserong ka musajik, serongnyo ka muko kapalo kainnyo. Kalau nyo gadih, walaupun sampai 60. Kami nan manuka namo tu nyo laki-laki ko. Kalau lah 60 urang gadihnyo, baru kami tuka namonyo jo PWT tu. Perawan tua dek kami tu. Kalau awak lah babini, serong awak ka balakang. Urang padusi kalau lah balaki, kain kapalo kainnyo ka balakang. Buliah tairiang ka bawah suok, buliah tairiang ka bawah kida. Tu adaik sabatang panjang mah tu. Kalau urang padusi mati paja atau oto kami indak bakandang, ka marando lo kami tu. Atau kapalo kainnyo sabalah. Itu mangko saisuak surau rami. Nan gaek-gaek di suduik, mak ganti lah dikompakan ka musajik. Serongnyo lah ka sabalah tingga. Anak Kak Sinah di Kelok kan sabalah tu bagus tingga itu. Dia tambah pulang kan lah. Mako ado sabuah arena dibangun di niniak mamak. Kenapa surau rami? Tamasuak nan gadih-gadih. Takah itu jo, si Anah anak si Anu Limpang, kalau rajin ka surau Limpang, lah kata ka rumah je lah. Makonyo ndak bacari, ndak bantuak kini. Kini dapek di jalan je dah, nak iyo mudiak, gonceng Honda, sama iyo, selalu ada dah. Aduh, pas. Lah yang muah kali lah. Lain. Ibarat paneh, Pak, raso-raso kanai ujan, raso-raso ka lasap, kan, maksud saya. Ya. Ambo ndak lo bangga bana jo diri ambo, tapi Tuhan memberi hal itu ka ambo berdasarkan perbuatan. Ambo sekolah yang berpasangan. Walaupun maaja sampai ka pasca sarjana gitu. Kalau di kampus, yo dulu ado lawan ambo urang maaja. Ka mangaji sagalo. Walaupun dulu tujuan tu, tapi buliah diuji jo logikanyo. Nah, awak lanjut ya. Itu salah satu contoh adaik sabatang panjang. Ya, kapalo kain sajo ka batuka kini, iyo ndak? Tu contohnyo kini. Dahulu urang lalu di jalan, kenapa kami ndak selingkuh? Urang laki-laki saisuak ndak selingkuh? Karano identitas urang jaleh. Pulangnyo dari balai barampeh, nan ciek sabalah tapi kainnyo, nan ciek ka balakang kapalo kainnyo. Nan ciek tu ndak bisa dilingkuh tu nyo. Kalau nan lah ka balakang kapalo kainnyo, malam itu lah, ampek anam kali nanti. Makonyo urang saisuak ndak selingkuh. Urang kini ndak tantu di kami lai. Apo lai gadih jo urang padusi ko, apo indak, iyo ndak tantu di kami lai. Kapalo kain jo lah ka muko sasaranyo. Iyo. Alasannyo sederhana. Ibu Iwan Prayitno, ambo diundang berceramah adaik tentang pakaian ko di Diklat Baso. Seluruh ibu bupati, wali kota, ibu wakil bupati, wakil wali kota, seluruh ibu sekda, jo Dharma Wanita, jo kumpulan di induak tu di Baso. Nan mambuka sinepi arwah Iwan Prayitno. Ambo disuruah. Kebetulan iko tabaco dek ambo. Lupo ambo mamparatian ko dek ibu ko, ka muko kapalo kain. Iyo, bana bantuak sarabi kanai kuah mukonyo. Ndak takana dek ambo, takambok. Yo kode ambo dek ibu Bupati Agam, turunan sini, turunan. Lah. Dalam adaik sabatang panjang, karano ado urang padusi di balakang, ambo ingin, oh, ado mudo kanduang. Dalam adaik sabatang panjang, maminang atau mananti urang maminang, ciriahnyo duo kabek. Sakabek 13 limpan, salimpan tujuah alai, tampuak siriah ampek pangpek. Ndak buliah tampuak dari patang ka dalam alek. Ndak buliah tampuak dari gadang. Apo lai tampuak dari balai. Lalai juo lai, tetap ka balai tampuak ko pakai juo. Kanapo duo kabek? Dalam adaik sabatang panjang juo, karano duo kabek tu urang nan ka diadu. Sakabek bako bakik ayah bundo pihak padusi, sakabek bako bakik ayah bundo pihak laki-laki. Itu urang nan ka diadu manjadi ciek tampek carano iko di anak ijab kabul parkawinan namo. Jaleh. Baa mangko tujuah salimpan, samaso Islam alun masuak, kaji tujuah barunyo. Ampek asa Adam api aia angin tanah, tigo yang indakan. Bukan api aia angin tanah, malahan wujuik ilmu nusur, ko kaji adiak kanduang ambo. Ko adiak kanduang ambo nan surang ko. Ambiak nan tu, ya, laskar ko. Jak ketek ko. Tadinyo lah taragu-ragu jo ambo. Tu mangko tujuah. Baa mangko 13, setelah Al-Quran muncul, hakikat agamo lah dipelajari, ruponyo tubuah ko 13 nyo. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari nabi, ciek dari Tuhan Allah. Ampek dari ayah, ati jantuang dek buah-buah, ampek dari induak, kulik dagiang, urek tulang, ampek dari nabi, raso pareso, pancium pandanga, dak dari nabi, baso dari si Muhammad. Ha, ciek dari Tuhan Allah, wah, nan manginyuik siko ko, a, i, a, i. Lakek adat di tubuah nan 13 tu, lakek agamo di tubuah nan 13 tu. Baa mangko tampuak siriah bapapek? Karano urang nan pai maminang, jo urang nan mananti maminang, ndak buliah mamak kanduang. Kok ado nan mamak kanduangnyo, sato mangambek tu nyo. Kok ado nan ayah kanduangnyo, mangambek tu nyo. Lah dipapek parundiangan urang nan pai maminang ko, tu mangko bapapek ka tampuak siriah. Kalau iko kandak urang, iko sutan, iko pajawek, iko pintak urang, iko palakuannyo. Lah dipapek parundiangan, takalo urang ka turun janjang. Atu mangko bapapek tampuak siriah. Kini baa ado awak siko, jan sampai ka kampung. Paham sajolah. Jiko paralu buek. ternak kini. Hah? Ya, ya. Jadi rancang tu itu. Ya. Buliah mambuek ternak jo PPRM, jo bituakan, jo kan, jo perangkat, jo buliah mambuek ternak. Ka dipangan ko. Ka dibalian ka dalam atau sakapek se.